Carpintero campestre. Este carpintero mide unos 28 centímetros, pecho, cuello y nuca con color amarillo, dorsalmente negro barrado de blanco y ventralmente blanco barrado de negro. La cabeza es blanca y en la corona negro. Los machos son de un tono rojo oscuro en sus mejillas, mientras que las hembras presentan un color negro. Esta especie se distribuye por el noreste de Argentina, Uruguay, sur de Brasil, Paraguay y Bolivia. Estas aves suelen andar solitarias, en parejas o en grupos. Los he visto de hasta 4 individuos. Habita en campos abiertos, también se lo puede ver en bosques, en áreas rurales y en algunos casos también en zonas suburbanas. Su vocalización es un fuerte pitido que se escucha a continuación. Anidan en árboles, postes o también en termiteros. Estos perforan su material para formar un hueco. Esta raza o subespecie que vemos en este caso fue considerada una especie distinta y actualmente se la ha vuelto a considerar una especie distinta y se encuentra más al sur. En algunos casos como este, sus mejillas se encuentran muy tapadas de blanco. Los del norte poseen una garganta negra y sin tonos blancos que se entremezclan en sus mejillas. Se suelen observar en la mayoría de los casos en el suelo, introduciendo su pico bajo tierra en busca de insectos como las hormigas o las termitas. Estos tienen una lengua pegajosa que las atrapa. También, aunque en menor medida, en los árboles, en busca de larvas bajo la corteza. Es también conocido como carpintero pampeano o carpintero de campo.